Witam was moi Rostomili. Dzisiaj drugotajla moich śmiesznych opowiadań o karierze Johanki w robocie. Oczywiście w języku śląskim. Nie wiem, no może będzie mu się podobać, może nie. Krista Czubówna, że nie jest, mam i pomyłki i byle jakie tam przejęzyczynio, ale myślę, że rada posłuchacie. Jak Johanka we Srogiej Hucie robiła część drugą. Jak Jowo obiecała, pisze dalszą część o mojej robocie. Tak się składa, że w zeszłym tygodniu mi pisło 30 lot roboty. Nie wie, kiedy to wszystko przeleciało i że jest fest stary pracownik. Nigdy żech nie była ani dnia elwrym. Elwer to bezrobotny. Nie wiem, co bych zrobiła bez roboty. Pamiętacie, że moja robota we hucie naczła się na dziale socjalnym na koloniach bajtli naszych hutników. Fajny to był czas we domu wczasowym Florian we Punikwie. Jak wiecie, święty Florian to jest nasz patron, nos, hutników. Terocki moja dawno huta nie ma żadnych ośrodków czasowych, a szkoda. Inkszym razem opiszę wam wczasy w PRL, na jakie jeździłach do Dźwiżyna z moimi starzykami. Powrót z Ponikwy do domu. Jakże wróciła z kolonii, zameldowała się do kadrów, ale to już był 10 września 1989 i oni o mnie zapomnieli, a obiecana robota w Rachubie huty okazała się wielkim cygaństwem. Była fest nerwowo i jako młodo dziołcha powiedziała Chwatrowi, że mnie łoszydzili. On był fest wnerwiony, bo wsiadł na koło i pojechał do kadrów i narobił pierunowego larma. W efekcie dostała obiegówka i kazali mi szukać wydziału, kajby mnie ewentualnie przyjmli, to oni mnie też przyjmą. Myśleli, że mnie spławili. Ale jo, choby żebrok, od wydziału do wydziału chodziłach za robotą. Nikaj nie było roboty dla dziołchy. We transporcie mieli plac na Trygelplacu jako hakowy, na walcowni i ciągarni jako ciągacz rur i ślusarz, a ja była po LO, nie miałach pojęcia. Nowy wydział. Załamano młodo dziołcha, poszła na ostatni wydział budowlany, kaj robiła moja sąsiadka, kiedyś go dała ciocia i godą, że nie mam roboty, jak mi ocyganili. I na to wlazł jej kierownik. Był to postawny i przystojny chłop z czarną brodą i białym kaskiem na głowie, a serce miał gołębie, łącz się nade mną zlitował. Powiedział mi, jak mu powiedziała, o co chodzi, ale cię oszydzili, to wiesz co? My ich też oszydzimy. Zajrzał do takiego roboczego hefta, wpisał mi stanowisko pomocnik murarza. Nie muszę wam gadać, jaki był nerwowy kadrowiec, bo on się nie chciał pozbyć problemu, a ją naszła robota. Szpana była jak pieron, jak chodziła po biurowcu i te beamtry z biur mnie pytali, a co ja będę robić na tym stanowisku? A ja, że genau w tym czasie budowali kino hutnicze u nas, że go dała, a będę cegły podawać i wszyscy się lachali. Jak było na wydziale budowlanym, jakie mnie spotkały przygody i cufale, opisza nie skorzy. Obserwujcie mnie, Johanka.